Samoa e, aemaise o le tatou puleaga faafogafoga i lenei aso. Ia, omaia tatou faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua. Sulaina pea Lona agalelei ona o Lona alofa ua mafai ai foi ona tatou taunuu mai i lenei aso, tiute ma faiva, feau ma galuega o le a feagai ma i tatou. Faamanuia mai pea le Atua i le tatou faigamalaga. Tatou amata ai lenei sauniga i le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O tatou vivii atu i le Atua i Lona viiga. Ia faatasi le Alii ma outou, ia faatasi o ia ma lou agaga. Folafolaga o le Talalelei a le Alii mai le Evagelia Paia a Mareko. Le Alii e, ia viia oe. Mareko lona mataupu e 6, folafola lona fuaiupu 30, faaauau i le 34. O le matua, ua faapei o mamoe i latou e leai so latou leoleo. Ua potopoto mai le au aposetolo iā Iesu, ua latou talatala mai foi iā te ia o mea uma na latou faia, atoa ma mea na latou aoaoina. Ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, Inā omai ia, tau lava o i tatou i se mea tuufua, se i tou mapu ane teisi, auā e toatele e na feoai ai, ua le mafai ai e i latou ona aai. Ona latou o atu ai lea, ua na o i latou i le vaa i le mea tuufua. A ua vaai atu le motu o tagata ina ua latou o, e toatele foi ua iloa o ia, ona latou taufetuli atu ai lea mai aai uma ua ui a uta, ua muamua ia te i latou. Ua maliu atu Iesu, ua na silafia le motu o tagata e toatele, ona mutimutivale ai lea o lona alofa ia te i latou, auā ua faapei o mamoe i latou e leai so latou leoleo, ona aoao atu lea o ia ia te i latou i mea e tele. O le Tala Lelei a le Alii. Ia viia oe le Alii Iesu Keriso. O Iesu lava ia ma le faatinoga o lana galuega, o le galuega o le alofa. Auā ua silafia lelei e Iesu o le mea lea na liu tino tagata ai o ia, ona o le a? Afio mai e mafuta faatasi ma le tagata, ua aveese ai lona itu Atua, a ua faapena ona ia mafuta faatasi ma i tatou i lona tino tagata, ina ia maua pea e i tatou le ola. E la ua tatou faalogologo ai i le Evagelia i lenei foi aso, toe matauina ai le tatou faigamalaga Samoa aemaise o le tatou puleaga. Toe faamanatu mai e i tatou o le galuega a le Atua ua uma ona aoaoina ai i tatou mai le taimi na tatou soifua ma o tatou ola mai ai, seia oo ina o tatou matutua, tatou faalogologo pea i le upu lea a le Atua. O tatou aoaoina ai i tatou i mea sa faapena ona faia e Iesu. Tele ia o mea sa faia e Iesu ua aoaoina ai i tatou, aemaise lava o lana galuega faaleoleo mamoe. Lea ua fai mai ua oo ina ua oo le taimi o le a tatau ona malolo ai i latou ma lona au aposetolo. Ua fai ai, omai se i mapu ane teisi, se i toe tilotilo ma toe vaavaai i le galuega a le Atua i faafitauli, a o a foi itu lelei o le galuega. Ae fai mai ua vaai atu i ai le motu o tagata ua lolofi atu. Lolofi e a? Manaomia le aoaoga a Iesu, fia faalogo, fia talisua. Ua fai mai, ua pei i latou o ni mamoe ua leai so latou taitai, ua leai se isi e faapena ona faamoemoe i ai latou, lea ua latou alalaga ai ma o atu e fai mai o le a alu ese Iesu i le vaa, ae ua toe lolofi atu tagata ia te ia, e le i taliaaina e Iesu. Aisea? O lona alofa, leaga ua ia silafia o ona faiva ia o le fafaga ma leoleo i mamoe. O le mea lea le aiga e o le Atua, aemaise o le tatou atunuu o Samoa, tatou aumaia galuega nei a Iesu e fai pea lea ma faataimuaga i le tatou faigamalaga. Tofu i tatou ma tofiga, tofu i tatou ma valaauina ua valaau ai le Atua ia i tatou, totonu o aiga, totonu o nuu, totonu o le Ekalesia. Tofu i tatou ma taleni ma agavaa. A o le a le mea e finagalo i ai le Atua? E leai lava se isi mea e finagalo i ai le Atua. Faatino nei agavaa ma nei taleni, faia ai lona finagalo. Faatino ai lo tatou faiva faaleoleo mamoe, tatou te vaai i tagata ua faapena ona vaivai, tatou faamalosiau i ai. O a vaivaiga o tagata, o lo tatou tiute ma lo tatou faiva, taumafai e faamalosi. Ae le o le tausolomua o i tatou, o le faia o tala ina ia faapena ona faavaivaiina ai o tatou uso a tagata. Aua o le isi mea lena o lea e tupu ia i tatou, a o vaivaiga faaletagata foi ia, o le tatou taumafai e fai ni tala e faaleaga ai o tatou uso a tagata. A o Iesu lava ia, leai sa ia folafola ma avatu le feau e ola ai tagata ma soifua ai tagata. O lea la ua oo i le taimi e tatau ona malolo ai, ma se i tau tilotilo, toe taumafai se isi taimi e faapena ona mapu ane ai i latou, toe mafaufau ai i le galuega a le Atua, o ona faafitauli, a o vaivaiga foi o le galuega. A o lea e le mapu ai pea le fia o atu o tagata ia Iesu, e fia faalogologo i lana aoaoga. Maumau e pe ana faapea e tatou te savavali i upu ia a Iesu. Maumau e pe ana faapea o i tatou ua faapena ona tatou aumai upu ia a Iesu e faataimue le tatou faigamalaga i lenei lalolagi, aemaise o si o tatou atunuu o Samoa, ailoga o toe i ai ni misa, ailoga o i ai ni taua, aemaise o ni vevesiga o lo o faapena ona i ai. Loa lo tatou malamalama, ae ona o i tatou lava ia o lo o tatou faimalaga faatasi ma le fili ma le tiapolo, ae tatou te faamoemoe pea i le Atua, o Ia o le Atua alofa, o Ia o le Atua mamana, ua na o Ia lava na te aveeseina nei faafitauli ma i tatou. Ia faamanuia mai le Atua i lenei aso, Lana upu folafola ua tatou faalogologo ai, ua le gata ina tatou fiafia e faalogo, a ia tatou fiafia e ola Lana upu, ona o Iesu Keriso lo matou Alii. Amene. Tatou faaiu le tatalo. Matou te viia pea lou alofa ma lou agalelei Tama, ona o mea silisili ua e faia pea mo i matou i le aso ma le aso o le matou ola. Ia i ai foi lenei aso ua e faaopoopo i aso o le matou soifua ma le ola, lea matou te faafetai ai ia te oe i lou agalelei. Faafetai mo le tele o au meaalofa foai fua, foaiina pea i si o matou atunuu nei o Samoa. E ui lava ina matou vaaia le louloua o le tau i lenei vaitaimi le Alii, ia ae matou te talitonu lava o oe o le Tama alofa, e faapena ona e tafiesea nei matagi malolosi a o ni lologa e ono afaina ai si o matou atunuu. Matou tatalo le Alii ia e faamanuia ia Samoa, faamanuia i le matou puleaga, e afua mai mauga tetele ia i latou o lo o taitai, seia oo i se aupito itiiti. Le Atua lo matou Tama, ia, matou te manaomia pea au faamanuiaga i taimi uma o le matou soifua aemaise o le matou ola, ina ia faapena ona matou ola ai ma savavali e tusa ai ma lau upu. O lena la matou tatalo le Alii e, matou ole ma matou valaau atu ai nei, ala atu ia Keriso lo matou Alii. Amene. I le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene.